Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا وإياكم وجميع علومه في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pasal pada menyatakan nifas. Bermula arti nifas pada syara yaitu darah yang keluar kemudian daripada kosong peranak. Darah yang kosong dari peranakan, daripada kanak-kanak atau alaqah. Alaqah ini daging seperti orang nang kaguguran. Orang nang kaguguran nang berbentuk masih daging atau nang berbentuk kayak anak cacak atau nang kayak bingkarungan itu alaqah namanya. Atau jasidin mudghatan. Mudghatan itu berupa darah. Dan sekurang-kurang nifas itu satu lahzah dan sebanyak-banyaknya 60 hari. Nifas ini modelnya kurang lebih nang kayak orang haid juga. Sekurang-kurangnya darah keluar nang mengiringi daripada beranak atau orang nang keguguran. Alaqah tadi orang nang keguguran. Itu sekurang-kurangnya salahdoh artinya sekejap. Dan sebanyak-banyaknya masa nifas itu selama 60 hari. Nah, yang perlu diketahui selama 60 hari itu apa-apa saja nang kada boleh digawi. Kalau nang istilahnya nifas itu kan rata-rata tahu aja orang-orang atau istilahnya orang-orang yang melahirkan atau orang-orang nang keguguran. Cuma apa-apa saja nang kada boleh di dalam selama nifas beranak 60 hari. Itu sama lawan orang nang haid, kayak masuk masjid, membaca Al-Quran, menyentuh Al-Quran dan membaca Al-Quran, terus tawaf dan termasuk jima, itu haram hukumnya selama masih nifas itu tadi. Dan yang golibnya 40 hari. Dimaksud sidin golib itu kebiasaan, kebanyakan itu daripada orang-orang nang nifas itu jasidin 40 hari. Dengan periksa Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu. Nah, ini menurut penelitian Imam Syafi'i. Menurut penelitian Imam Syafi'i, perempuan nang nifas itu artinya keluar darah sesudah kosong rahim itu dari kanak-kanak atau kosong rahim itu dari daging di dalam rahim itu atau mudghah atau kanak-kanak tadi. Nah, itu menurut penelitian Imam Syafi'i itu kebanyakannya 40 hari dan selambat-lambatnya 60 hari, dan bisa juga dalam lahdoh ada yang mengatakan 1 hari semalam, seharian semalam. Ada yang mengatakan salah batu, kemudian begitu keluar kanak-kanak dan mengiringi sesudah itu habis sudah keluar lagi. Nah, itu. Nah, maka apabila kada keluar lagi, maka wajib sembahyang, wajib puasa amanya pasta bulan Ramadan. Nah, itu yang perlu diambil. Dan bisa membaca Al-Quran juga. Dan haram sebab nifas, barang yang haram
sebab haid. Apa di dalam haid itu kada boleh hukumnya haram, maka di dalam nifas pun demikian juga. Karena bahwasanya nifas itu darah haid yang berhimpun dahulu daripada ditiupkan roh kanak-kanak. Nah, jadi orang nifas sidin darah haid dahulu sebelum ditiup roh kanak-kanak. Berartilah inya kan kayak ini 40 hari berupa gumpalan air mani, 40 hari berupa gumpalan darah, 40 hari berupa gumpalan daging. Nah, berarti ini darah haid saja ini masih darah haid, termasuk nang gumpalan daging itu tadi. Nah, jadi 3 kali 40 hari berapa? 120 hari. 120 hari lalu ditiup roh. Nah, maka itu sebelum itulah merupakan darah haid. Dan kemudian itu setelah jadi kanak-kanak tadi, maka darah haid itu tadi masih ada di dalam rahim. Dan kemudian daripada ditiupkan roh padanya adalah darah itu jadi makanan kanak-kanak. Tetapi perbezaan nifas dan haid bahwasanya haid ta'alluq dengan iddah, dan istibra. Jadilah setelah ditiup roh itu tadi, lalu kanak-kanak kita dalam parut, dalam rahim itu hidup. Dan makanan selama istilahnya 9 bulan 9 hari itu tadi nang dimakan adalah darah haid, tapi melalui tangking pusat. Kalau bicara masalah darah haid ini, asal muasalnya itu menurut dalam kisah itulah dari getah buah khuldi yang dimakan oleh Siti Hawa di dalam surga. Itu kisahnya. Jadi sampai ke anak cucu tamakan itu. Sampai ke anak cucu tamakan, nah itu darah buah daripada gatah buah khuldi itu tadi. Jadi darah haid itu dalam kisah kitab yaitu Bada'i'uz Zuhur. Nah, jadi sesudah ditiup roh itu lalu kekanak itu tadi hidup di dalam rahim. Dan darah haid itulah nang menjadi makanan si kanak-kanak nang di dalam rahim itu tadi melalui yaitu tangking pusat ari-ari tadi. Itu. Dan istibra dahulu dengan nifas dengan semata-mata beranak, dan lagi perbedaan bahwasanya sekurang-kurang nifas tiada menggugurkan ia akan wajib sembahyang karena masanya sedikit, tiada meluaskan akan sembahyang, bersalahan sekurang-kurang haid. Permulaan masa nifas itu mengiringi beranak. Inilah jika keluar darah nifas itu mengiringi keluar kanak-kanak. Jadi awal mula-mula darah nifas itu beriringan. Tapi tak dahulu ke kanak itu dahulu hanyar darah keluar dari rahim itu tadi. Nah, itu awal-awal nifas.
Nah berartilah bini-bini nang sebelum melahirkan nang itu ada keluar darah itu wajib sembahyang. Bini-bini nang keluar darah sebelum melahirkan itu masih wajib sembahyang karena itu bukan darah haid dan bukan darah nifas. Bisa-bisanya kan sarianan semalaman mahadang beranak, banu ada keluar darah, Nah itu wajib sembahyang karena kalau darah haid itu kan keluar nang setiap bulan rutin. Kalau darah nifas itu keluar sesudah mengiringi kanak-kanak beranak atau berupa daging keguguran atau mutwah alaqah itu tadi keluar dari rahim. Nah ini kanak-kanak yang bebinian nih harus tahu nah itu. Karena dikira darah haid kenapa lalu kada sembahyang. Kan bisa 2-3 hari lagi beranak sehari serenan semalaman. Bahkan bisa sampai mingguan. Nah amun kada sembahyang itu kan kada boleh, haram hukumnya meninggalkan sembahyang serenan semalaman. Nasib kan kada tahu nih, itu sudah ketentuan Allah, sudah istilahnya qabduh ilaiyah, dan itu sudah ditulis dari Lauhul Mahfuz sejak dalam rahim. Ketika anak ditiup roh itu ada perjanjian umur berapa, rezeki berapa, apakah termasuk nang istilahnya orang nang untung rugi, nang surga lawan neraka. Nah ternyata misalnya tulisannya umurnya sekian, sebabnya adalah melahirkan itu, meninggal. Sebelumnya itu kada sembahyang. Itu baik kamu ada anak-anak nang alim tahu inya umma semalam nah waktu anak beranak semalam kada sembahyang. Nah dikodoakannya boleh aja mengkodoakan. Takana anak nang kada tahu dinapa-napa juga. Maka sehari semalaman itu 5 kali sembahyang. Dari zuhur ke asar, dari asar ke maghrib, dari maghrib ke isya, isya ke subuh, itu kada sembahyang 500 tahun ajabnya. 500 tahun ajabnya. Nah, menikam nang sudah tahu ini nang sekolah ini nang mengaji kayak ini, itu ini isinya betapa manfaat belajar sekolah menuntut ilmu, lebih-lebih mengaji nang kayak ini bagi kitab ulangan, dan kitabnya ini dari sana mu'tabar nang sahih berdasarkan istilahnya dari ulama ijtihad mulai Imam Syafi'i sampai kepada Datuk Kalampayan. Salamat ikan. Nah nangka itu tadi misalnya kan keluar darah baru beranak lagi nih sampai waktu sembahyang wajib itu berwudu sesudah masuk waktu kurang adzan. Imbah itu sembahyang. Kalau memang takdir qabdah ilahiyah meninggal dengan sebab beranak, mati syahid kan? Mati syahid. Orang yang mati syahid ini dijamin surga. Orang yang mati syahid dijamin surga. Apalagi itu tadi kada meninggalkan sembahyang. Kita kan kada tahu, jangan-jangan di akhir umur kita dan meninggal dunia mati dalam keadaan meninggalkan sembahyang. Maka orang yang meninggalkan sembahyang luar biasa kan. Tarikus shalah mal'unun fil hayat wa ba'dal mamat. Orang yang meninggalkan sembahyang mal'unun fil hayat, dikutuk pada ketika masanya hidup, wa ba'dal mamat, dan sesudah mati dikutuk juga. Pada nyamanan isinya dikutuk. Sembahyang dan ini. Nah lebih-lebih kekanak-kanak khususnya ikam nang bebinian nang ini nang sekolah-sekolah nang ini kan sudah ada ilmunya. Jadi kada bakal nang istilahnya dikira kayak nah aja tantukah hidup lagi imbah beranak, anak beranak.
atau tantoka hidup lagi nang dalam sejam 2 jam, apalagi senyang orang mau beranak ini ujur orang bahari nang itu beranak ini bergantung di rambut sahalai antara hidup lawan mati. Dijaga waktu sembahyang. Waktu sembahyang. Amunnya kada kawa betayamu. Badan darurat berjalan sakit benar sudah anak beranak. Betayamu. Apalagi wah ini dihiga ranjang di rumah sakit itu ada banyu sen baudu. Ada banyu sen baudu. Jangan sampai kita meninggal dunia, mati dalam keadaan meninggalkan sembahyang. Adapun jika tiada mengiringi akan dia, maka permulaan masa nifas itu daripada keluar darah, dan atas kaul ini maka masa niko itulah suci. Dikam David bersih. Niko itu suci, bersih, yang antara keluar kanak-kanak dan keluar darah. Itu tiada ia daripada nifas, maka lazim akan yang nifas dalam masa itu segala hukum perempuan yang suci. Lazim artinya wajib pada perempuan yang belum nifas itu sebagaimana waktu suci. Nah, apa waktunya suci? Boleh sembahyang, boleh puasa, boleh tawaf, boleh menyentuh Al-Quran, dan boleh membaca Al-Quran, dan boleh masuk masjid. Hatta inya jima boleh, karena berlaku sebagaimana hukum perempuan yang suci. Maka wajib atasnya mandi wiladah dan sembahyang dalam masa niko itu. Mandi wiladah itu bahasa Arab karena wiladahnya itu bahasa kitanya kan mandi tuh ya mandi, wiladah itu mandi beranak. Jadi mbak beranak tuh sunat mandi. Mbak beranak sunat mandi. Amunya kada kawa laki mandi. Baik kamu talaki nang alimnya paham, talaki nang bahlul dilihatkannya itu lagi nang bahlul kayak Norman ya alimnya kan. Untung ikam lagi Norman nyetahu dipaliharanya dijaga benar bini anak beranak. Sembahyang lu dingai ujarinya takanana lagi nang bahlul kadanya mati akan sembahyang. Malah ditangatinya kudu sembahyang gendulu aja, kudu sembahyang napa, kudu sembahyang. Mang sudah sampai waktunya menjamin ke umur sampai beranak hidup. Kita sembahyang dalam keadaan apapun, jangankan ke anak beranak, orang nang perangkin kalau sampai waktu wajib sembahyang, apalagi nang biar anak beranak kan. Nang dalam keadaan gawat, nang keadaan darurat, dan dalam keadaan isinya picik sempit, masih aja dituntut sembahyang. Apalagi nang dalam keadaan sakit parut. Dan boleh aja sembahyang dengan isyarat. Mbah parut gana, di bapak anak betunduk, berdiri kadang apa? Boleh. Karena dalam keadaan darurat, sembahyang.
Nah amunnya tahun yang ini selamat ika, selamat. Lawan istilahnya hati itu nah ada berkata, oh ini masuk waktu, oh ini dalam sudah masuk sembahyang. Tapi kamu amunnya kada ada ilmunya dan kada ada kajinya, kada ada merasa, ay, itu. Padahal itu adalah detik-detik masa kita lawan Allah Ta'ala. Mandi wiladah, mandi beranak ngarannya telah mandi wiladah itu beranak, wiladah itu beranak mandi. Dan sembahyang dalam masa niqah itu, tetapi masa niqah itu dibilangkan ia daripada 60 hari seperti barang yang dikata akan dia oleh Bulkini. Demikianlah yang tersebut di dalam Tuhfah. Jadi Datuk Kelampayan Nang Sidin sampaikan itu tadi, Nang Sidin istilahnya ambil sebetulnya itu Sidin mengutip dari sebuah kitab nang kono, kitab Tuhfah. Kada sempat basic. Nah cuman lah walaupun kada belajar kitab Tuhfah nihayah nang kono-kono nang itu, kita belajar ini sudah termasuk mengaji dalam kitab Tuhfah nihayah, karena yang dikutip Datuk Kelampayan itulah isi daripada kitab Tuhfah lawan nihayah itu kebanyakan. Masalah jika tiada melihat ia akan darah nifas sekali-kali, adakah harus bagi suaminya mewapak dia dahulu daripada mandi atau tayamum? Kata Asyihab Ar-Ramli, harus baginya mewapak dia, bandingannya seperti mewapak perempuan yang ada atasnya janabat, dan jika tiada dilihat ia akan darah, melainkan kemudian daripada lalu 15 hari atau lebih, maka tiadalah baginya nifas sekali-kali, dan darah yang dilihat kemudian daripada masa yang tersebut itu darah haid, bukan darah nifas. Nah inilah misalnya di sini ada pertanyaan, jika seseorang tiada melihat ia akan darah nifas sekali-kali, adakah harus bagi suaminya mewapak dia dahulu daripada mandi atau tayamum? Ini bini-bini beranak atau masa keguguran tadi, inyakanlah apabila sudah melahirkan, otomatis rahim itu sudah bersih daripada haid dan bersih daripada nutfah. Nah kisahnya kan darah yang keluar sesudah kanak-kanak atau keluar isinya daging atau alaqah itu tadi. Nah darah yang keluar mengiringi itu tadi atau sesudahnya itu disebut dengan darah nifas. Dan apabila itu isinya ada sama ada aja masih keluar, sekurang-kurangnya selahdah seharianan semalaman atau sekejap, atau 40 hari kebiasaan atau 60 hari, nah maka dia kada boleh berlaku sebagaimana hukum perempuan yang haid. Nah nang ini kan ini kada ada melihat, bisa nang itu orang beranak kada ada darah sedikit-dikit sampai anak itu bersih. Maka Sayyidina Fatimah anak Nabi kada ada darah haid, kada ada darah nifas, dia bersih. Nah nang itu nah pertanyaannya, bolehkah seseorang itu mewafak akan bini-bini itu tadi? Nah jawabannya sini boleh. Bandingannya tadi yaitu seperti perempuan yang junub dan inya kadada melihat darah haid, lalu boleh diwafak atau disetubuhi itu tadi. Nah ini, dan ini kan harus tahu nang ini.
Wajib tahu. Wajib tahu. Supaya apa? Supaya kada telanggar hukum nang haram, nang dilarang oleh agama, nang dilarang oleh Al-Quran dan Hadis. Bermula lampau darah nipas daripada 60 hari seperti lampau darah haid daripada 15 hari, maka berlakulah di sini segala bahagi mustahadah dengan segala hukumnya. Nah inilah ternyata darah nipas itu lebih daripada 60 hari, sebagaimana lebih darah haid keluar 15 hari. Maka si bini-bini tadi berlakulah hukum mustahadah. Arti mustahadah itu darah nang bukan haid dan darah bukan nipas. Maka itu boleh sembahyang, puasa dan seterusnya. Cuman kalau sembahyang, inya kada boleh berwudu sebelum masuk waktu. Orang mustahadah ini masuk waktu dulu, artinya kayak zuhur ajan dulu, hanya berwudu dan setelah itu langsung sembahyang. Itu yang dimaksud hukum mustahadah tadi. Maka ditilik adakah ia baru nipas atau ada ia telah beradat nipas, dan adakah ia membezakan sifat darah atau tiada membezakan ia akan dia. Dan yang telah beradat nipas itu adakah ingat akan adatnya, artinya kebiasaan, atau lupa ia akan dia. Maka dikembalikan baru yang membezakan sifat darah itu kepada tamyiz. Nah tamyiz itu membezakan. Tamyiz itu kedabitannya membedakan. Jika tiada lebih darah yang qawi. Maksudnya qawi itu kuat. Itu atas 60 hari dan berlaku di sini yang tinggal daripada segala syarat tamyiz, dan dikembalikan yang baru nipas lagi tiada ia membezakan sifat darah itu kepada sekurang-kurang nipas bagi satu lahdah, dan dikembalikan yang telah beradat nipas lagi yang membezakan sifat darah itu kepada tamyiz, tiada kepada adatnya, dan dikembalikan yang telah beradat nipas yang tiada membezakan sifat darah itu kepadanya jika ingat ia akan dia. Dan sabitlah adat itu jika tiada bersalahan dengan sekali jua, dan jika ada ia bersalahan maka di dalamnya tafsil, artinya diperinci yang telah terdahulu pada haid. Dan mutahayyirah, arti mutahayyirah itu bingung, yaitu lupa akan adat nipasnya, wajib atasnya mengerjakan ihtiyat. Arti ihtiyat itu berhati-hati pada masalah hukum di dalam haid dan di dalam nifas. Syahdan telah disebutkan oleh Syekh Abu Sahal akan hukum, akan hikmat dan sebab. Maka sebanyak-banyak nifas itu 60 hari, tiada lebih daripadanya. Katanya adalah mani di dalam rahim perempuan berhenti 40 hari. Air mani di dalam rahim perempuan itu hanya bertahan selama 40 hari. Itu apa? Jadi darah. 40 hari kemudian jadi daging. 40 hari kemudian lalu ditiup ruh, dan disitulah berbentuk janin, bayi. Empat 40 hari kemudian maka berubah menjadi darah.
40 hari kemudian berubah menjadi daging. 40 hari kemudian maka ditiupkan di dalamnya roh. Maka adalah lama masa nikahnya di dalam rahim, lama masa tetapnya di dalam rahim hingga sampai kepada masa ditiupkan roh itu 4 bulan. 4 bulan adalah darah haid itu berhimpun ia di dalam masa itu. Maka apabila sudah ditiupkan ke dalamnya roh, tiadalah berhimpun lagi darah haid. Karena tiap-tiap darah yang keluar dimakan oleh kanak-kanak yang di dalam rahim, maka adalah jumlah masa yang berhimpun darah haid di dalam 4 bulan itu 60 hari. Karena ditanggungkan bahwasanya perempuan itu haid ia dengan sebanyak-banyak haid, yaitu 15 hari. Maka inilah sebab keadaan sebanyak-banyak nifas itu 60 hari. Kayak apa menghitungnya ini ya? Inya kanlah mulai istilahnya kada haid lagi, berapa itu 9 bulan 9 hari. Nah sedangkan tadi kanlah darah haid berkumpul di rahim nang itu 40 hari, MB itu 40 hari, MB itu 40 hari berapa? 120 hari. Nah sedangkan kakanak ini ketika ditiup roh itu tadi inya sampai 4 bulan. 4 bulan lawan 2 bulan berapa? 6 bulan. Nah 6 bulan terus lahir tambah 10 hari berapa? 6 bulan 10 hari. Nah sisanya nang itu ya nang darah nifas keluar nang itu. Karena kanak-kanak ini mengisap darah haid itu selama 4 bulan dalam rahim. Jadi sisanya nang itu keluar darah nifas itu. Amun kita mengaji pulangan terus-terusan nang bicara masalah itu tadi, nah itulah nang ujar Nabi wujuduka dzambun. Adanya kita ini merupakan dosa nang itu tadi kan mulai ini datu kita Siti Hawa memakan buah khuldi. Itu amunnya dikisahkan waktu Nabi Adam dan Siti Hawa memakan nang itu, Nabi Adam nang ini sampai di bulu dikacak oleh malaikat sehingga tagana di sini. Ya nang ini adalah mengingatkan kita bahwasanya orang tua kita itu. Nah, itu Siti Hawa sampai kada ya nang betokol 2 biji itu. Mulai di dalam parut sudah menginum darah mulai dalam parut sudah menginum gatahna itu. Sampai nang umur lahir 2 tahun menginum darah itu, menginum gatah itu. Nah ya yang jar Nabi hadis Nabi wujuduka dzambun, adanya di kita dosa. Makanya kita jangan putus daripada membaca istighfar. Sekurang-kurangnya membaca istighfar dalam sehari semalam ini 70 kali dan gak ada batas-batasnya. Astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Astagfirullah innallaha ghafurur rahim. Kenapa? Karena kita ini mulai di dalam parut sudah
sampai lahir mengunyut. Nah itu getah kita. Ada umat kita, artinya Hawa nih, lawan abah kita ada, itu kada kegampangan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ada yang mengatakan 40 tahun, ada yang mengatakan 4000 tahun, ada nama 4000 tahun Nabi Adam membaca itu. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah jadi kita di dalam parut itu 4 bulan meisam darah itu tadi melalui itu tadi 6 tali pusaran di pusat. Nah itu menghitungnya. Lalu di pas ini sebanyak 60 hari lawasnya 2 bulan. Karena darah haid itu tadi bertahan di dalam rahim itu sebelum istilahnya sebelum menjadi daging. Hanya berupa istilahnya gumpalan apa itu haid itu sudah kada darah itu sudah kada keluar lagi. Itu 40 hari pulangan isnya berupa darah kada keluar lagi. Kayak aja di dalam rahim nang itu nang isinya nutfah lawan darah haid tadi bercampur kada. Itu kada kekuasaan Allah Taala nang itu, kekuasaan Allah Taala. Kaidah peraturan faidah bermula setengah daripada segala hukum bab ini bahwasanya wajib atas perempuan belajar daripada segala hukum haid dan istihadah dan nifas barang yang berkehendak ia kepadanya. Nah ini wajib bini-bini kada kawa ditawar-tawar belajar masalah bab nang ini. Bab masalah haid, bab masalah nifas, bab masalah istihadah dan yang berhubungan lawan haid, nifas dan istihadah. Wajib belajar. Amunnya kadeka berusaha meninggalkan yang itu. Kada belajarnya gitu aja sudah berusaha. Ditambah lagi nang haid ini dan itu, termasuk nang kaya istilahnya mairis koko, begunting. Kadinya laki-laki aja bebinya gini bisa aja begunting. Bulu katiak dicabut. Seorang haid. Seorang haid melarang apa? Melarang kani dilawan kenapa itu orang bilang kenapa? Orang haid. Juga menjaga tahun ini bisa. Itu karena menuntutnya hari kiamat. Ia menuntut karena dalam keadaan gak ada suci. Dan dituntutnya karena bini-bini hari kiamat nang itu. Hati-hati kan. Kuku, rambut, nang dalam keadaan haid nang itu karena menuntut hari kiamat. Dan selama isinya di atas ini bumi, bahasa anunya apa? Nang dalam keadaan kada bersih nang itu. Cakanya kakawa bumi kada hendak mengandung nang itu. Jadi wajib belajar nang itu. Nah nang ini buntong batu hai amun nang kita hadir ke pengajian nang misalnya waya-waya Habib datang, waya-waya guru datang, tuan guru manakah kada ada nang ini. Kada ada. Sidin berkisah aja.
Berkisah macam-macam. Banyak bulik sidin sudah hai. Baik kamu menang kisahnya bujur, kau bilang kada kisah kada bujur, wah ini ngalih hai. Guru kah Habib kah? Ada tahu. Bilanya kada bujur kada tahu Habib. Habib kamu kada bujur. Guru kamu kada bujur. Berkisah. Nang dikisahkan orang kau kubur kada boleh. Nang dikisahkan orang betahlil kada boleh. Nang dikisahkan orang nang baruhan kada boleh. Nang dikisahkan macam-macam hai. Sidin berkisah. Kada ada nang itu, enggak ada nang itu. Nah, jadi sidin wajib bagi perempuan yaitu belajar segala hukum haid, istihadah dan nifas barang yang berkehendak ia kepadanya. Maka jika ada baginya suami yang alim, maka wajib atas suaminya mengajari dia. Nah, ini pulanganlah. Amunnya ada laki, kebelujuran laki ini alim, tamat di pesantren, kayak Norman nih. Alim Norman. Jadi biar bini nang bahlul kada bapak. Laki alim. Jadi dilajari Norman saben malam. Mbah anak malah jari siang di mapa. Or menyatrum gawian. Mbah orang alim ini kada mesti gawiannya. Sangkan ikamnya mbahnya tamat di pesantren ndak bersurban, begamis, berjubah, lalu bertongkat, bertasbih, kada mesti buntung betuah. Orang alim ini, lawan jangan dikira istilahnya orang nang istilahnya nang begawian nang itu tadi, itu istilahnya randel. Selama istilahnya itu halal, kada jadi masalah. Itu. Nah, amunnya istilahnya suaminya alim, maka jisidin suaminya wajib atas suaminya mengajari dia. Dan jika tiada ada suaminya itu alim, maka harus baginya keluar belajar kepada orang yang alim. Tapi yang punya laki alim, lawan laki dulu. Karena orang nang nomor satu nang wajib melajari adalah lakinya. Tapi amunnya lakinya kada alim, nah harus, artinya boleh-boleh saja inya keluar menuntut ilmu nang itu tadi. Menuntut ilmu itu tadi. Amun kaya bubuhan nang ikan bundukan gini sudah ada batahalan iya kan. Selain dia sekolah menuntut ilmu alim, mudah-mudahan amin tuna siang malam lebih-lebih tengah malam ya Allah mudahan ulun belaki nang alim. Tapi dalam hati Norman ujar. Norman ujar. Doanya Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ulun minta laki-laki nang alim nang inya jadi imam. Tuh. Lebih-lebih tengah malam. Amunnya kadada, nah harus belajar keluar dalam bab masalah ini. Dan wajib atas suaminya melepaskan dia. Nah, wajib suaminya artinya menyuruhinya belajar keluar. Amunnya istilahnya melajari kada, menyuruh kada, apalagi menangati, itu sambungannya haram atasnya menegahkan dia. Haram suaminya tadi menangati bininya tadi keluar menuntut ilmu nang tiga gini tadi. Satu, masalah haid. Dua, masalah nifas. Tiga, masalah istihadah.
Inya sudah kada pamalajari menyuruh kada menangati itu haram hukumnya. Haram hukumnya. Dan itu bertanggung jawab karena di akhirat. Melainkan jika ada suaminya itu belajar supaya dan jarinya kemudiannya akan dan mengajarinya kemudiannya akan istrinya, maka pada ketika itu janganlah ia keluar. Nah kecuali lah nang laki menangati ikam jangan keluar, jangan hendak istilahnya belajar, lalu nang laki ini keluar, nah keluar mencari Ustadz Nurman nih. Lalu nang laki ini mengaji lo Nurman, imbah mengaji lo Nurman, boleh ke rumah. Nah tadi dengan ujar Nurman nih, anu ujar guru Nurman nih, ujar guru Nurman, sakorang-korangnya haid itu sarianan samalaman atau salah doh sepanjang-panjang masa haid. Nah ujar guru Nurman tadi dengan 15 hari. Tapi ujar guru Nurman kebiasaannya orang nang haid bina haid itu cuman 7 hari. Nah amunnya nang itu bolehnya menangati, jangan keluar, jangan kemana-mana, jangan mengaji, jangan belajar, tapi inya keluar mencari guru belajar mengaji itu tadi. Lalu mengajarkan dengan bininya pula. Amunnya ada anak, oh lebih lagi dengan anak. Nah ya nanti, amun di Martapura, di Banjar, di Kapuas, di mana-mana nang itu, bebinian, rami tulak mengaji. Karena laki nang ini termasuk nang kada mampu melajari nang itu. Jadinya mau ongkosi aja, mencarikan nafkahnya, mencarikan biayanya, ongkos motor, ongkos ojek dan macam-macam termasuk makan minumnya. Selamatnya kadada istilahnya tanggung jawab baik di dunia maupun di akhirat. Amun di dunia biasa-biasa aja tanggung jawabnya. Di akhirat ini nang berat di akhirat. Kan ada satu kisah. Seorang laki-laki pak ibadat luar biasa pak ibadatnya, lalu mati dan kiamat hari. Nah ketika ia diputuskan sesuai dengan amal ibadahnya hendak masuk surga, diputuskan ini adalah orang ahlul jannah, artinya penduduk surga sesuai dengan ilmu dan amal ibadahnya. Ketika sampai di muka pintu surga ditahan. Bisa lagi. Kenapa? Itu ada seorang perempuan sedang mengadu dan inya memprotes kepada ikam nak masuk surga. Kenapa? Karena si perempuan ini diputuskan menjadi orang yang penduduk ahli neraka. Karena apa? Karena jahilnya dan karena dosanya. Jadi ujinya ulun kada hendak masuk surga, kada hendak anisnya masuk neraka, dan ulun kada rela suami ulun, laki ulun itu masuk surga. Kenapa? Karena gara-gara inya ulun jadi masuk neraka. Gara-gara inya ulun masuk neraka. Gara-gara inya lagi di dunia kada pernah memberitahu bahwasanya haid itu hukumnya haram, membaca Quran, haid itu hukumnya haram, majlis sembahyang dan lain-lainnya dan yang lain-lainnya. Dan ulun dinya minta tanggung jawabnya sebagai suami lawan ulun dipanggil kada jadi masuk surga. Akhirnya sama-sama pada masuk neraka. Nah itu. Jadi hati-hati, jangan ikam semudah anak kawin. Mengaji dulu hanya kawin, menuntut ilmu dulu hanya kawin, khususnya ilmu yang berkenaan masalah ini. Oh Hamidi, makanya ulun gurunya datang buat kitab.
Amun anak bakatam ini nyaman aku nah. Sama anak iya juga. Anak itu karena menuntut inya. Apalagi istilah anak itu merupakan darah daging kawajib. Itu menuntut kena hari kiamat. Lawan abahnya dan umahnya. Akunya kaderela masuk neraka. Aku keberatan masuk neraka. Aku masuk neraka ini karena orang tua aku kada pernah mengajari. Orang tua aku kada pernah mendidik dan orang tua aku kada pernah misalnya memberikan pelajaran. Andai kata ini di sekolahkan umum, suruh mengaji pelan bahasa. Ini sudah sekolah umum mengaji kada juga. Nah ini makin ini itu menuntut. Amun nang kita mengaji menuntut ilmu, kita nang beribadah, kita nang sembahyang, nang beribadah lainnya, ya termasuk nang kayak kisahnya itu tadi. Inya menuntut begitu sampai di pintu surga. Dan ini sampai di pintu neraka. Ketika menghadapi Zabaniyah ini menghadapi Ridwan. Nang laki-laki ini menghadapi Ridwan pintu surga. Nang ini menghadapi Zabaniyah pintu neraka. Ulunnya keberatan masuk neraka. Karena semasa ulun hidup orang tua ulun kada pernah mengajari dan kada pernah isinya mengajarkan ini. Nah habis sudahlah. Berarti sambungannya kitabus shalah, kitab masalah sembahyang. Nah, ini